Bacokok ka muko, ko beko, ha. Ndak, ndak. Ari lah laruik, rembang malam lalai, oi, Tuan. Cupak panuah rantang balanjuang dek mah, cupak urang tigo, lua alai tapakai di Minang, ka bawiro ai di manyo kininyo, kini alai oi Tuan oi. Oi, jo salam sambah di anjuang dek mak, bila jo maaf kami mintak layu, jo jangko kota, lampau iyo, oi, di manyo kini, kini alai nan kanduang. Nan waringin dipakan, akai ini mak, ini muko kantuan, gari alai, lalai kantuan, gari iyo, ai di manyo lah kini yo, kini alai lari sawah. Karabat Rimbo, BTJ 104, dari Simanjung Padang. Assalamualaikum. Oi, dek yakin lah samo baniaik, ini mak katamu juo malam. Kini alai, lalai samalam kini yo. Oi, di manyo lah kini yo. Kini alai lari sawah. Dek malaki nan jauah datang, alai sado nan ado dulu, kito alai takapaan. Ai di manyo kini yo, kini alai Tuan. Nan ko ado kabeh mah, rangkang memang kito paareh sama. Langko lalai usah baniaik lamo, inyo alai di manyo kini yo, kini alai Tuan. Singgalang Induak. Makasih, Bang Mo. Bang Mon, imbau Icio, Bang Mon Hafiz. Selamat datang saja, selamat ikut terus, masuk samo merapatkan. Oke, Sarawak Rimbo. Dari Karawai Rimbo, salam, selamat ikut terus, masuk kabake Bapak Dunsanak, apo sibak dari sisi, tapi ko jo babati, dan di tahun cici dari sabi surang-surang dalam himbauan Karawai Rimbo. Papanjang jalan ka Singgalang, sampai pada kemudiannyo manompang kami di Dagu Iguang. Lanjut. Cek. Oh, baitu juo dari Cipro, salam, selamat ngobrol, salam setok bagi Mamak Dunsanak, apo sibak jo sisi yang kami baju bawati, sampai pada lagi ko ka gunjai yang. Saketek pesan Cipro. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kito gilikan kandak partamo Putri Dujang Tengku, siriang jo Inyiak Datuak Rajo Imbang. Kito gilikan ka sangkak. Jadi, dopotan kito lenongkan lagi ko, salam salamaik bagaro salam suntuak kabake mamak dunsanak, kabasibak jo sisiah. Ndak dietong cicik, indak disabuik surang-surang, salam imbauan Dujang Tengku, siriang jo Inyiak Datuak Rajo Imbang. Pintak buliah kandak balaku kito lenongkan. Salamaik datang Pak Kacau samo Marabak Indong. Salamaik bagaro salam suntuak. Jadi, jo mamak dunsanak kami nan di lua, samo ka dalam kito duduak, Mak. Iyolah, kito agiah duduak ka sanggang, ko kandak dari Dujang Tengku, siriang jo Inyiak Datuak Rajo Imbang. Riki. Oi, nan agiah-agiah, oi, kalaku sanang, dek Dujang Rimbang, oi, mamintaknyo, oi, lah lamo bana iyo indak basuo. Oi, bialah badan, oi, yo bajauahan, asa di hati dek Uda, oi, dakek juo. Oi, asa di hati dek Uda, oi, dakek juo. Rancaklah dah duduak ka dalam, lai jo Pak Kacau bana yo baduo. Bia makan jauah bajalan, pasan kalua indak ka lupo. Oi, nan bakandaran, oi, alah dibari, bialah kami dek Uda badendang juo. Oi, bialah kami dek Uda badendang juo. Oi, yo kok nan bujang, oi, elok babini, oi, dek gampo dek Uda lah acok tibo. Oi, dek gampo dek Uda lah acok tibo. Hidup surang tanpa cinta. Dujang Tengku kini bakandak, maimbang ai sairingnyo. Ai nan di awak maimbang tak namo jinak, di kawan jari nan dicotonyo. Tiyolah kandak, alah dibari, karawai rimbo Pak Kacau ka lai tibo. Iyo nan ajak pai kini ka lai pulo. Tando nan tajam nan kandak, nan malukori. Burianyo ado nan kandak, wai ka saksinyo. Burianyo ado nan kandak, wai ka saksinyo. Bang Bro.